tere õhtust! On reede, 18. august Tallinna uudistes ja kooli alguseni on lastel jäänud vaid 2 nädalat. Muuseas ka õpetajaid koolitatakse. Kõigepealt aga tänased teemad. Tallinnas kasvas töötute arv aastaga 5700 inimese võrra. Kõige suurem muutus on toimunud naiste töötuses. Me sellise mõne tuhandese töötute kasvuga oleme päris kindlasti arvestanud ja kui läheb ka natukene hullemini, kui me oleme prognoosid ka selleks, me oleme valmis. Liivala ja tänavat ootavad ees suured muutused. Sõitma hakkab tramm, vähendatakse sõiduradu ja juurde tuleb haljastust. Juhkentali ja Liivala ja tänava ristmik läheb palju kompaktsemaks, et selle ristmiku sellised täna väga sujuvad pöörderajad muutuvad palju kompaktsemaks. Alustame saadet teemaga, mis puudutab valusalt üha rohkemaid inimesi. Statistikaameti andmetel kasvas töötute arv Eestis aastaga 8500 inimese võrra. Tallinnasse lisandus 5700 töötut ja pealinna töötuse määr on 7,8%, mis on 1,7% võrra rohkem kui aasta varem. Töötuse näitajad on pöördunud tõusule. Käesoleva aasta teises kvartalis oli Statistikaameti andmetel Eestis 50 200 ja Tallinnas 21 000 töötut. Tallinnas kasvas töötute arve 5700 võrra. Need ütleme, 2/3 kogu kasvust oli Tallinna arvelt. Kui toimuvad majanduses mingid muudatused, siis need on Tallinnas intensiivsemad. Sellepärast, et siin on ka ütleme, meie majanduselu kese, siin on kõige suurem hulk tööealisi inimesi, tööjõudu on siin kõige rohkem. Hetke seisuga on Tallinnas ja Harjumaal töötuna arvel 24 500 inimest. Töötukassa andmetel on võrreldes aasta alguse seisuga praegu ligi kaudu 1500 töötut vähem. Küll aga, kui tavaliselt on juulikuus töötus vähenenud, siis tänavu näitas see kerget kasvu. Ehk et see majanduse jahenemine hakkab nüüd juba selgemalt jõudma ka tööturu näitajatesse. Töötukassa on valmis töötuse kasvuks, et seda me ju teadsime juba varasemalt ette, sest et nii nagu on teada, et tööturule jõuavad tulemused hiljem, siis me sellise mõne tuhandese töötute kasvuga oleme päris kindlasti arvestanud. Kõige suurem muutus on toimunud just naiste töötuses. Kui meeste töötuse määr Tallinnas oli tänavu teises kvartalis 6,1%, siis naiste oma koguni 9,5%. Osaline tõus tuleneb Ukraina sõjapõgenikest. Harjumaal moodustavad kõikidest registreeritud töötutest umbes 3500 ukrainlased. Ja kuna nendest on suurem osa naisi, aga töökohti, kui me vaadata, kui palju töökohti on juurde tulnud, kui palju inimesi on hõivesse juurde tulnud, neid on naisi mehi pooleks. See tähendab, naisi on töötute hulka rohkem tulnud lihtsalt, kuna neid üldiselt on rohkem juurde tulnud ja sellest naiste töötuse määra tõus. Kõige enam vajavad tööjõudu hetkel teenindussektor, haridusvaldkond, koolid otsivad nii õpetajaid kui kokkasid, ka hooldusvaldkonda otsitakse inimesi. Millises tööst unistavad aga inimesed ise? Kui me küsime, et mis on nende unistuste töökoht, siis noh, piltlikult öeldes on see, kui ma saaksin töötada väiksema tundide arvuga. Et meil on päris palju neid inimesi, kes ei jaksa teha pikki vahetusi, isegi ka 8-tunniseid vahetusi, aga need inimesed jaksavad töötada 4 tundi, 5 tundi, 6 tundi. Kui tööandjad saaksid oma tööpakkumistes tuua välja ka seda, et neil on võimalik võtta inimesi niimoodi tööle, siis neil võiks olla võimalus leida endale unistuste töötajaid. Tuhat juhuslikult valitud Tallinna elaniku saab järgmisel nädalal personaalse kutse osaleda esimest korda Tallinnas toimuval rahvakogul, mis hakkab arutlema selle üle, kuidas ühendada Tallinna haljasalad ühtseks tervikuks. Meie eesmärk on elukvaliteed ja küsitlused näitavad, et inimesed soovivad elada rohelises puhtas linnas. Kuidas seda saavutada? Inimesel on õigus, aga ka võimalus kaasa rääkida. Hästi oluline selle rahvakogu meetodi puhul on see, et me tahame, et sinna kohale jõuab lõpuks 60 Tallinna inimest, kes on selline mini Tallinn, ehk siis tõesti läbi lõige tallinlastest, mehi, naisi, noori, vanu. Neile tulevad appi ka linnaplaneerijad, maastikuarhitektid ja teised eksperdid. Seejärel algavad arutelud ja vähemalt 4/5 toetusega ettepanekud antakse linnavalitsusele. Tänne!
Tallinna üks olulisemaid tänavaid, Liivalaia tänav, hakkab tulevikus välja nägema sootuks teistsugune kui praegu. Millised need muudatused peaksid olema, arutasid oma vahel linnaruumi asjatundjad ja kohalike äride esindajad ning jõudsid päris üllatavate tulemusteni. Kui üks asi on Liivalaia tänava puhul üsna kindel, et kunagi tulevikus hakkab siin kusagil keskel sõitma tramm, siis seni on läbi mõtlemata see asi, et mis saab kohtadega, mis jäävad näiteks avalike hoonete ette. Just selle sama probleemiga tegelesid eksperdid, kes katsetasid tehisintellektil põhinevat linnaruumi kujundamiseks mõeldud tarkvara ning käisid välja lahendusi nii-öelda surnud punktide elavdamiseks Liivalaia tänaval. Välja pakuti, et Swedbanka hoone kõrval Võllamäel võiks tegelikult olla park ning Liivalaia tunnelis hoopiski ööklubi. Ka praegune kohtumaja esineb parkimisplats vajaks hädasti haljastust ning miks mitte kujundada südalinna kooli ette skatepark. Siis need väiksed tänavad võiksid rikastada Liivalaia tänavat, et siis kohtumaja esineb plats võiks sirutuda üle Liivalaia tänava, just sellise rahustatud liiklusega Tatari tänava suunas, et sealt oleks lihtne üle käia. Oluline on rõhutada, et tehisintellekti genereeritud kohati lõbusad lahendused ei ole üks ühele realiseerimiseks. Samas annavad need ettekujutuse sellest, et tegelikult on võimalik ka see ligi kilomeetri pikkune suure liikluskoormusega tänav mõnusaks muuta, kui lisada juurde haljastust, istumiskohti, ülekäigu ning jalgrattaradu. Ka juhkentali ristmik on koht, mis tulevikus muutmisele läheb. Selle ristmiku et täna väga sujuvad pöörderajad muutuvad palju kompaksemaks ja selle tõttu muutub tekiv hoonete ette mõlemal pool palju ruumi, mida on võimalik siis tugevasti haljastada. Millal aga hakkab tramm Liivalaia tänaval liikuma on veel vara öelda, sest linnal tuleb kõigepealt otsustada, mis järjekorras uued kavandatavad trammiliinid ette võtta. No meil on teada, et meil on olemas cirka 40 miljonit ja me teame, et näiteks praegune tramm maksab kokku 46 miljonit, mis me ehitame Vanasadamasse. Et see tähendab seda, et niimoodi cirka üks trammiliin me saame juurde ehitada välja. Ma arvan, et Liivalaia tänavale tramm tuleb. Küsimus on selles, kas ta tuleb nüüd lähiaastatel või juba järgmisel kümnendil. Liivalaia tänava projekteerimine läheb aga tõenäoliselt lahti juba järgmisel aastal. Kindlasti kaasatakse kogu protsessiga kohalikud ärid ning kohalik elanikkond. Täna algas Tallinna Fringe Festival. Tegemist on iga-aastase lühietenduste festivaliga, mis sai alguse 2016. Aasta detsembrist, kui grupp tsirkuse, teatri, tantsu, muusika ja tuleartiste esitlesid Telliskivi loomelinnakus Tallinnas viie sisutiheda päeva jooksul oma etendusi, kui ka koos loodud unikaalseid ühisetendusi. Kiirkerides aastasse 2023 koondab 7. Tallinna Fringe Festival oma tiiva alla mitmed asukohad ja suure hulga rahvusvahelisi ning kohalike artiste. Festival kestab 18. septembrini. Füüsikaõpetajad saavad oma õpetamisoskusi rikastada ning ammutada ideid, kuidas reaalaineid põnevamaks ja elulisemaks muuta tänu programmile LaeEnd. Käisime uudistamas, mida koolitusel õpitud on. Reaalteadmistega töötajaid vajavad ettevõtted seisavad tihti peale silmitsi tööjõu puuduse probleemiga. Raske on leida füüsika- ja inseneerialaste oskustega spetsialiste. Nii kutsusid väga kaugele ettevaatavalt ettevõtted ABB, Eesti Energia, Fermi Energia, LHV, Nordecon ja Metrosert ellu põhikooli füüsikaõpetajatele suunatud programmi LaeEnd. Me näeme, et järelkasvu probleem kasvab iga aastaga ja me soovime, et 10 aasta pärast meil oleksid ka toredad insenerid, kes tuleksid meie organisatsioonidele töösse. LaeEnd koolitusele said õpetajaid nomineerida õpilased. Koolitusele pääses 10 füüsikaõpetajat Eesti eri paigust. Millest ise olete puudust tundnud klassi ees seistas? Võib-olla ongi need samad elulised näited ja see, et kus päriselt seda rakendatakse. Kõik, mis on igal pool meie ümber, et seda tahakski rohkem. Eile käidi Iru elektrijaamas. Täna oli koolituse teine päev, mil muu hulgas lihviti ka õpetajate töös väga olulist esinemis- ja kontaktiloomisoskust. Sellised asjad, et kuidas oma häält kasutada, kuidas kehakeelt kasutada tunnis, et need on ikka äärmiselt kasulikud asjad ja minu üllatuseks see ei ole midagi sellist, mis on õpetajal niimoodi kaasa sündinud, vaid see on oskus. Ma tean, et te käisite Iru elektrijaamas. Mm-hmm. Kuidas meeldis? Suur oli ja mulle väga meeldis vaadata, kuidas, mis lõpuks selle prügiga saab. Sest prügist saab
energia, noh, ma mõtlen siis soojusenergia ja elektrienergia ja see on ülimalt vahva, et selline asi üldse toimuda saab, et muidu see oli kuskil seal toimus, aga nüüd ma füüsiliselt nägin ära, kuidas reaalselt prügi põleb. Kas edaspidi lähed lastega ka sinna? Jah. 100%. Ehkki laend programmi loonud ettevõtte täna toimuvast kiiret kasu ei lõika, on see seeme, mida külvatakse. Kui on inspireerivaid füüsikõpetajaid põhikoolis, on noored altimad oma tuleviku reaalainetega siduma. Tallinn tähistab taas iseseisumise aastapäeva 20. augustil mitmete kontsertide ja perepäeva üritustega. Olulisel kohal on muusika ja laul. Meie ajalugu on muusikaga seotud. Taas iseseisumine on riigi ja rahva ajaloos olnud oluline pöördepunkt. Samas on see paljudele inimestele nende isiklik elu. Olla oma riigi loojad tähendab suurt vastutust. Et me ei saa nõuda kellegi käest, et meie riik areneks, et meil oleks hästi, et me suudaksime hoida meie vabadust. Ei ole kellegi teist, kes vastutaks, ainult meie. Eeloleval pühapäeval 20. augustil oodatakse linlasi 20. augusti parki, kus rahvast tervitab linnapea. Kontserdil kõlab Eesti muusika Liisi Koiksoni ja Ott Leplandi ning Tallinna politseiorkestri esituses. Taas iseseisvuspäeva kontsert Harjumäel on võimalus tähistada iseseisvust läbi muusika ja kultuuri. Omavahel sobivad kokku nii muusika kui ajalugu. Kui ei ole kultuuri, siis ei ole tegelikult nii rahvast kui ka riiki ja ei ole ka vabadust. Kultuur loob fundamenti iga riigile ja tegelikult iga rahvale. Vabaduse laul on riigi sümbol, niisamuti laulupidu kinnitab linnapea. 20. augustil UNESCO maailma muusika linnas toimub kontsert, kuhu me ka kutsume kõike tallinlasi. Nõmme linna osas on saanud traditsiooniks tähistada taas iseseisvuspäeva kontserdiga Vabaduse pargis. Tänavu tehakse seda legendaarse rockbändi Terminaatori lugude saatel. Mustamäel männiparkis esinevad saate eetrisse mineku ajal kukkerpillid. Mõneski linnaosas on pidustustega seotud kontserdid juba ära peetud. Pühapäeva 20. augusti keskpäeval oodatakse linlasi Tallinna teletorni perepäevale. Esmakordselt peisatakse teletornis lipp Vabaduse värvid pikkusega 7x18 meetrit. Sinna on koondatud enam kui 1000 inimese lipuvärvides fotod. Nädala vahetus toob hoo vihma, ent enamasti on päikeseline. Ka randa võib meil ennast sättida. Vaatame üle lähipäevade ilma. Eeloleval ööl on pilves selgimistega ilm, sajab hoo vihma ja on näikese oht. Õhutemperatuur jääb 13 ja 16 soojakraadi vahele. Homme päeval on muutliku pilvisusega ilm ja võib sadada hoo vihma. Sooja tuleb 20-22 kraadi. Pühapäeva öösel on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm, võib tekkida udu. Õhusooja on 13-16 kraadi. Pühapäeval on ilm vahelduva pilvisusega, võib sadada kerget hoovihma. Õhutemperatuur jääb 20 ja 22 kraadi vahele. Esmaspäeva öösel on vahelduva pilvisusega sajuta ilm ja sooja on 12-14 kraadi. Esmaspäeval pilvisus tiheneb ja õhtupoolikul sajab hoovihma. Sooja tuleb esmaspäeval 20-22 kraadi. Tallinna uudised ongi tänaseks vaadatud. Kõiki meie uudislugusid saab järele vaadata leheküljel pealinn.ee. Mina soovin teile kaunist pühade nädalavahetust ja kohtumiseni esmaspäeval.